Merhaba arkadaşlar. Define Vadisi'ne hoş geldiniz. Yine Küçük Vadi ile birlikte kendimizi ne yaptık? Yollara vurduk. Aynen öyle. Evet, yine güzel bir noktada ilerleyişimiz başladı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Harika bir keşfe doğru yaya intikalimiz ne yaptı? Başladı değil mi? Aynen. Ne yapıyoruz? Keşiflere kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Daha önce de gelmiş olduğumuz bir bölge. Hani oturduğunuz yerden kolay olduğunu düşündüğünüz her şey aslında birçok zahmetten ibaret. Sadece bunu size söylemek istiyorum. Bu işler kolay değil arkadaşlar. Her şeyi göze almanız gerekiyor. Her şeyi göze aldığınız zaman bu işlerin verimine başlıyorsunuz. O yüzden oturduğu yerden ahkam kesen arkadaşlara sesleniyorum. Lütfen biraz daha Anlayışlı. düşünceli ve anlayışlı yorum yapın. Sizleri seviyorum. Güzel bir like'la keşfimize, maceramıza başladım arkadaşlar. Bugünkü keşfimizde harika bir tarihi noktaya gidiyoruz. Doğru mu? Aynen baba. Varmış olduğumuz noktada da inşallah güzel define işaretleri bulacağımızı umut ediyorum. Bölge harika arkadaşlar. Birçok kez ziyaret ettiğim bölge çünkü tarihi gerçekten zengin bir bölge. Güzel de tarihi eserler bulduk. Tarihi eserler ve çıkan hazinelerin dışında arkadaşlar şey de çok güzel. Çıkan malzemelerin değerleri de çok güzel olduğu için bu bölge biraz daha ilgi alanımıza girdi. İlgi alanımıza girdiği için biz de bu bölgeyi biraz daha sık ziyaret etmeye başladık. Doğru mu? Aynen. Şimdi ne yapıyoruz? Daha önce de gelmiş olduğumuz bir bölge var. Orada çıkışa yakın, geçen keşfimize yakın araziden ayrılırken güzel bir sinyal yakaladık ama açmak için vaktimiz Bataryamız. olmadı. Aynen. Vaktimiz olmadı. Vaktimiz olmadığı için de sinyal yerini tespit ettik inşallah. Şimdi oraya varacağız. Oraya vardığımızda da harika bir sinyal olduğunu düşünüyorum. İşaretleri de size göstererekten inşallah güzel bir şeyler bulmak nasip olur diyorum. Sizleri seviyorum. Bakalım biraz yürüyelim. Ondan sonra da varacağımız noktaya doğru kapatırız. Tekrar sizinle buluşuruz. Gel bakalım. Evet, zorlu yollar arkadaşlar. Gerçekten arazi güzel ama ilerleyiş gerçekten zor. Sizlerin de bu zorlukları bizzat yaşamanızı tavsiye ediyorum. Bizimle birlikte izleyerekten çok bir şey istemiyoruz herhalde, değil mi? Sizleri seviyoruz. Güzel noktalar keşfediyoruz. Harika tarihlere, tarihi yerlere dokunuyoruz arkadaşlar. Tarihin bizzat kendisine dokunuyoruz ve bundan da gayet mutluyuz bu durumdan. Allah herkese nasip etsin diyoruz. Evet, Küçük Vadi'nin sınavları vardı. Biraz sınavları hafifledi. Rahatladın değil mi? Aynen. Güzel geçti mi? Geçti. Evet arkadaşlar. Küçük Vadi bayağı yoğun bir şekilde sınav görüyor. Geç bakalım. Biz de ona destek veriyoruz elimizden geldiğince. Hangi bölgedeydik biz? Geçen şuradan mı girmiştik? Evet. Varacağımız bölgeye doğru tekrar görüşürüz arkadaşlar. Biz şöyle bir arazi iyice tarayalım. Çünkü hem kamera çekip hem araziyi bulmak biraz zor oluyor. Varacağımız noktada tekrar açarız. Şimdilik Allah'a emanet olun. Tekrar merhaba arkadaşlar. Zorlu bir yaya intikalden sonra sinyal alıp da ayrılmış olduğumuz bölgeye nihayet kavuştuk. Şimdi gelmiş olduğumuz bölgede cihazlarımıza tekrar kontrollerimizi sağlayacağız arkadaşlar. Bakalım güzel bir sinyal. Diğer cihazlarımızda da güzel bir sinyal var mı yok mu hep beraber buna şahit olacağız. Şimdi alan taramamla tekrar bir sinyal kontrolü yapacağım. Daha sonra dedektörümle otomatik aramada bir sinyal kontrolü yapacağım. Sonra GR4 Plus'umuzda da ne yapacağız arkadaşlar? Buranın grafiğini çıkaracağız. Bir de pinpointer modunda bir bakım yapacağız. Bakalım
alan taramamızın güçlü sinyal aldığı noktada diğer cihazlarımız nasıl bir cevap vereceğiz hep beraber görelim. Alan tarama yine oksit modunda. Oksit modunda hemen ne yapacağız? Şöyle hafif antenimizle oynayalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle bakın. Gerçekten bölge harika ve alan tarama gerçekten güzel, güçlü bir sinyal aldı. Şimdi alan taramamızın sinyal almış olduğu nokta böyle kuytu bir nokta arkadaşlar. Bakın. Tam bu noktada bir sinyal aldı. Evet, aynı noktada güzel bir sinyal aldı. Güçlü bir sinyal aldı. Tekrar yeniliyorum. Bakın. Harika, güçlü bir sinyal alıyor. Şöyle yere iyice sabitleyelim. Bakalım ne diyecek. Ne diyor arkadaşlar? Harika. Doğru mu? Aynen. Şimdi değerli moda bakıyoruz. Şöyle değerli modda ne diyecek? Hep beraber bakalım. Aynı şekilde arkadaşlar değerli modda da harika bir sinyal alıyor. Evet. Sağdaki soldaki bitkilere çarpmazsa daha da güzel olur. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir de mineral moduna bakacağız. Burada boşluk olacağını düşünmüyorum. Mineral modda da bakalım nasıl bir sinyal alacak hep beraber görelim. Evet, mineral modda cihaz kendini kapatıyor arkadaşlar. Yani mineral modda diyor ki hiçbir şey yok. Evet, alan taramamız burada bir sinyal kapmıştı çıkmamıza yakında. Diğer cihazlarımızda da ne yapacağız? Buranın güzelce bir kontrolünü sağlayacağız. Tam bu noktada arkadaşlar, şu noktada harika bir şekilde bir sinyal aldı. Bakalım diğer cihazlarımız ne diyecek? Hep beraber görelim. Çoban yakın mı? Olabilir. Bu bölgede gezinen çobanlar var. Biz ne yapıyoruz? İşimizi yapıyoruz değil mi? Aynen. Koyunla, inekle, köpekle şeyimiz yok, işimiz yok. Şöyle önce de onay tuşumuza basalım. Zemin ayarı bir yapalım arkadaşlar. Hafızalı sistem olduğu için geçen Tak. yaptığımız zemin ayarını tak diye aldı. Aynen. Şak diye aldı. Evet. Zemin ayarımız tamam arkadaşlar. Onay tuşumuza bastık. Şimdi bütün materyallerde bir bakalım. Şöyle biraz geri dur babacığım. Şöyle bir tarayalım bakayım. Gördün mü? Aynen. Bak. Gördün mü? Evet. Tam şurada oluyor. Yüzde kaç? %52. %55, %60'a 90. %90. Ayrım diyoruz. %60. %60 değerli. Evet. Otomatiğe aldık arkadaşlar. Ne diyor? %90 değerli diyor. Değil mi? Aynen. %90 değerli diyor arkadaşlar. Evet. Cihazların önemi arkadaşlar. %90 değerli otomatikler. Şimdi GR4'ümüzde buranın güzel bir zemin ayarını yapalım. 3D Evet. grafiğini çıkaralım. Ama önce ne yapacağız? Bir pinpointer'da bakarız değil mi? Aynen. Hadi bakalım. Hadi bakalım. 3D tarama. Yaklaştır. Canlı tarama. Pinpointer. Pinpointer'a bastık. Şöyle. Kaç verdi? %70. Evet, 75. 76, 76, 77.
Bayağı da güzel değil mi? Aynen. Evet arkadaşlar, %75'lik bir oranla kırmızılığı yakaladık. Bakın. Tek bir noktada %75'lik bir oranı veriyor. Bu da harika bir, burada ne olduğunu söylüyor bize. Harika bir define olduğuna. Evet, işaret. Kapamayacaktın kanki sen ya. Cihazı kapattık vallahi, dur. Hemen bunu telefona bağlayalım. Hatlar karıştı. Aynen, hatlar karıştı biraz. İbre tersine döndü. Yaz ayına girdiğimiz o kadar belli oluyor ki sinekler saldırıyor bildiğin. Aynen. Dosya ayarlar. Bağladın mı? Bağlamamış da. Daha bağlanmadı. Niye? Telefonun bluetooth mu kapalı baba? Kapalı değil, açık. Bir hata oluştu diyor. Bakalım, tekrar açıyoruz. Bak bakayım, belki senin bluetooth'un kapalı. Bluetooth açık. Bluetooth direkt cihazı görüyor mu, ona bak. Görüyor. Durdur. Durdur. Tamamlandı. Heh, Evet. Bak. Şimdi etkileniyor. Evet. Eşitleniyor. Tamamlandı. Telefona bağlandı. Aynen. Şimdi sen bunu al bakalım. Tamam, ver, ben yaparım. 3D taramada ayarla. Bak direkt şu alttaki şeye basın. Tamam. 5'e 5 ayarladık. Başlattık. Şimdi kaça kaç ayarladın? 5'e 5 mi? yaptık. Tamam. Ya Tamam mı? Hı hı. Ver bakalım. Al. Bize açıklar onu. Evet. Evet. Şu anda huğulayıp duruyor ya. Tamamlandı. Çoban mı? Aynen. Yakınlarda bir yerde çoban var mı? Bilmem, vardır aşağıda. Bak. Ne zaman şöyle bir yere gelsek şu manzara çok güzel oluyor, biliyor musun? Değil mi? Aynen. Aynen. Harika. Bir de kamerayla daha güzel gözüküyor. Evet. Bak, getir bak. Değerlere bakalım hemen. Değerler güzel. Bunda da üstündeki gibi değerleri görebilsek. Derinliğe falan bak. Bir dakika. Sen bu uygulamaya da alışamamışsın gibi geliyor bana. Ha? Alıştım ölçüm modu. Filtreler, derinlik, renk modu. 109.5. Derinlik 1 metre 30 santim. Derinliğe bakacağız şimdi. Gözüktü ya orada. Ayarlar demiş. Veriler: ızgara, tel ızgara, renk ızgara, derinlik. Genel derinlik 18.80. 1 metre 30 santim arkadaşlar. Evet. O genel derinlikten bahsediyor. Yani cihazın grafiğin en derin noktasını, yani görmüş olduğu en derin noktasından bahsediyor. Aynen. 18.80. Bizim ama Kırmızılı olduğu noktada 1 metre 30 santim arasında bir mesafede. ya bizim kırmızılıkta işimiz 1 metre 30 tabii santim canım, içinde. 1 metre 30 santim. 1 metreden de çıkabilir, 50 santimden de çıkabilir, 30 santimden de çıkabilir, anladın mı? Bu 1 metre 30 santim aralığından bahsediyor. Ya direkt yüzeysel de olabilir yani malzeme. Tabii yüzeysel de olur. Hiç belli olmaz. Olma ihtimali yüksek yani.
O yüzden şöyle grafiğine de baktıktan sonra gece modu nasılmış bunun? Beyaz siyah yapıyor arka planı ya. Allah Allah. Ha. Bu neymiş? Konum mu veriliyor? Konumu gösteriyor bu. Ha, göster kamerada da göster. Evet arkadaşlar. Getir bir yakın çekim yapayım ben. GR4 Plus konumu da gösteriyor. Şeyden bulmuş olduğunuz grafikten belirlemiş olduğunuz konumu da gösteriyor. Yeni bir şey keşfettik. Harika. Güzel. Bu arada çoban bayağı yaklaştı. Ha? Ben şöyle bir çobana bakayım geleyim mi? Hadi bak gel bakalım. Ne kadar yakın. Biz de şöyle şurada oturalım. Aha. Biz de yanına gidelim. Nerede şu an? Nerede? Aşağıda bir yerde var. Şu tarafta. Ya o girmiştir buradan aşağıya doğru gitmiştir ya. Şuradan aradan bir bak bakayım. Oradan bakacağım zaten mi? Tamam ya, gözükmüyorsa sıkıntı yok, gel. Yok. Şimdi şu cihazımızı da alalım güvenli bir noktaya. Çantaları falan şuraya getirsene, bak burada bedavadan yerimiz var. Tam buraya ayarlayacağım ben. Birazdan çalışmaya başlayalım mı? Tamam. Sen de arkadaş definecisin, bir doğayla iç içe yaşamayı öğrenemedin ya. Öyle mi diyorsun? He. Küçük vade arkadaşlar sistem etmeye başladı. Kulaklarını çekmek lazım. Getir bakayım kulaklarını. Hadi. Ne yapıyoruz şimdi? Malzemeleri el malzemelerine getirek. Bu noktada değil mi? Şimdi burada bir işaret var mı? Yaklaştır bakayım. Şu kaya bak bakayım, o kayanın üzerinde çarpı işareti var. Var mı orada bir şey? Var gibi. Kaya işareti var mı? Çarpı var. Çarpı var. Aha. Göster bakayım bana çarpı. Orada. Orada. Bak şurada kocaman bir şey var. Gördün mü? var. Bak bir tane kocaman burada var. Başka nerede var? Bak burada hiçbir şey yok. Gel bakayım şurayı bir açalım. Bismillah çekelim de gel. Var mı orada bir şeyler? Yok, yosunmuş, ben oyma sandım. Sen gel şöyle. Ayarla kendini. Kameranı oraya da geçip ayarlayabilirsin. Ha? Evet. İlk dokunuşlar arkadaşlar. Eldiven giymek şart. Adetten de. Evet. Eldiven giymeden ilk dokunuşları yapmıyoruz. Çünkü her an her şeyle karşılaşabiliriz. Doğadayız çünkü. Sinyal almış olduğumuz nokta burası. Şu kazmayı verebilir misin? Çok yaşa. Beraber. Burada bir kaya çıktı. Ne demek oluyor bu? He? Bundan.
Hadi bakalım. Levyemiz nerede? Levye burada. Evet. Oynayan taraf bu taraf. İki tane taş parçası var. Bu taraf oynadı arkadaşlar. Demek ki sarmalı olan tarafta ne yapacağız? Devam edeceğiz. Akşam yemeği. Güzel mi? Yer misin? Onlar ikiye bölündüğünde hala hayatta kalıyormuş biliyor musun? Sen bilmiyor muydun? Geçen derste işledik. Ciddi misin? Ha. Yani bazı hayvanların şey olduğunu biliyordum da özellikle hangi hayvanların olduğunu bilmiyorum. Allah Allah. Hı. Peki ya sen ahtapotların kollarının kopmasına rağmen kollarının hala tek başına yaşayabileceğini biliyor muydun? Ciddi misin? Evet. Yani kolları bağımsız, ahtapottan bağımsız mı yaşıyor? Yani mesela kolu koptu. Kolu kuruyup şey yapıp ölmüyor. Kolu hala hareket etmeye devam ediyor. Ne kadar süre? Allah ne kadar ömür verir. Yani bir beyin olmadan, bir vücut olmadan kol hala yüzmeye devam edebiliyor veya bir yerlere yapışmaya devam edebiliyor. Şaka yapıyorsun. Ha, şaka. Yalamazsın. Şaka yapıyorsun. Abonelere ders veriyorum arkadaşlar. Ödeviniz var sizin. Araştırın bakayım ahtapotların kolu öldükten sonra yaşıyor muymuş? Küçük Vadi'nin genel kültürüne bir not verin bakalım. Hadi bakalım. O ne biçim soru? Ahtapotların kolu öldükten sonra yaşıyor. Evet, koptuktan sonra ölmesi gerekiyor ahtapotların kolu. Sen şey diyorsun. Yanlış bir şey değil ki. Koptuktan sonra yaşıyor mu demen lazım. Sen öldükten sonra yaşıyor mu? Aynı şey, fark etmiyor. Ölmüş babanız yaşıyor mu? Efendim, ölmüş babanız yaşıyor mu? Evet arkadaşlar, bu ülkede böyle sorular da soruluyor. Ölmüş babanız yaşıyor mu? Kardeşim 28 yaşında. Harç yapmamış. Umre'ye gitmemiş.
Aa, şaka maka bu taş büyük gibi ha. Aynen. Kapak taşı olabilir mi acaba? Olabilir. Ben de bir işkillenmeye başladım yani. Baksana her detayından şey çıkıyor. Parçaya bak. Vay. Efendim. Temel bir gün bir restorana gidiyor, tamam mı? Tamam. Restorana gidiyor, oturuyor. Garson çağırıyor, bir tane robot geliyor. Neyse o Temel giriyor restorana. Robot geliyor, siparişini veriyor. Robot siparişi getiriyor, sonra diyor IQ seviyenizi girin diyor. Temele mi diyor? Temelde 180 diyor. Allah Allah. Aynen. Sonra bakıyor Temel 180 dedikten sonra robot başlıyor işte kolay para kazanma yolları, iş gelirleriyle ilgili robot konuşmaya başlıyor. Temel yetkileniyor. Restorandan çıkıyor, bir daha giriyor. Garson robota diyor ben diyor bir çay alayım diyor. Sonra çay getiriyor. IQ seviyenizi girin diyor robot. Aynen bulduk. IQ seviyemi giriyorum. IQ seviyemi giriyorum. Ben bu işe bayılıyorum. Aynen. Evet sen devam et. IQ seviyenizi girin diyor. Temel bu sefer 90 diyor. Futbol hakkında falan konuşmaya başlıyor. Söze futbolla giriyor. Yaklaş Sonra... yaklaş. Bulduk. Aha. Gördün mü? Evet. Aslanım benim be. Allah. Çıkmaya sıkışmış. Alırsın sen, alırsın. Oo. Tut. Oo. Ne var başka? Dedektörle bakmam lazım. Aynen. Bekle. Sen devam et. Neyse. Sonra Temel çıkıyor baba, bir daha giriyor. Bu sefer IQ seviyesine 20 diyor, tamam mı? Robotun söylediği tek bir kelime var. Ekonomi çok iyi. Gel bakayım. Şimdi dedektörümüz açık. Bak sinyal kesildi. Aynen. Değil mi? Bitti. O ne ya? Onu bir getir bakalım. Ona bir bakalım. Alalım bir ifadesini. Evet. Şöyle bir güzellik arkadaşlar. Getir. Harika bir noktadan çıktı. Evet. Oo. Tunç. Bak bu kesinlikle ve kesinlikle tunçtan yapılmış bir figüran. Figüran. Ha. Figüran. Evet. Bir ses geldi değil mi? Aha. Basıldık mı acaba? Basıldık. Ha. Yemin ediyorum harika bir. Kaçıncı yüzyıla ait lan bu? Bilmem. Ha? Bilmem. Bayağı eski değil mi? Aynen. Sanki insanlığın ilk tarihinden kalma gibi. Hazreti Adem'in döneminden. Ya canım sen ne abart. Sen de diyorsun insanlığın ilk tarihinden diyorsun. Ben Hazreti Adem deyince Evet. Şey nerede? Ha. Bence tunç. Tunç ne? Tunç. Madeni? Evet. Tunç madeninden yapılmış. Harika bir heykel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten güzel. Ne diyorsunuz? Değerli düşüncelerinizi alabilirim.
Şey, Bayağı da ayakları var. falan yok ya. Ne? ayakları yok. Ama harika bir Şeye benzemiyor yapıya mu? benziyor. Artık Neye ben ona benziyorum. Hani böyle çizgi filmlerde oluyorlar, lambayı cin falan çıkıyor ya şimdi. Ha, cin. Heh, Alaaddin'in sihirli lambasındaki cin arkadaşlar. cin Ali. Ama lambasını terk etmiş. Buralarda kaybolmuş. Evet arkadaşlar, harika bir tarihi eser diyebiliriz. Hangi yüzyıla ait? Şöyle bir düşünelim bakalım. Sence kaçıncı yüzyıla ait? Bence kaçıncı yüzyıla ait? Hani hatırlarsan bu Göbekli Tepe'de çıkan şeylere benziyor. Ha, heykellere. Heykellere benziyor. Göbekli Tepe'de çıkan heykellere benziyorsa Ha. Göbekli Tepe insanlığın ilk dönüm noktası olarak kabul ediliyor. Yani Hazreti Göbekli Tepe yerleşim yeri o. Nuh'un yerleşim yeri. Nuh'tan sonra insanlık tarihinin yeniden yazıldığı nokta olarak mı tarihe geçti? Öyle biliyorum. Orada da insanlığın ilk yaptığı eserler. Bakalım mı hemen Göbekli Tepe ne zaman kurulmuş diye. Göbekli Tepe'nin tarihi belli değil ki net olarak. İşte ortalama bir tarih vardır illa. Ortalama bir tarih var da benim bildiğim Nuh Aleyhisselam'ın tufanından sonra insanlığın yeniden hani varoluşunu simgelendiği için Göbekli Tepe Nuh Aleyhisselam'ın tufanından hemen sonra kurulan bir medeniyet gibi düşün, anladın mı? Evet arkadaşlar, harika bir tarihi eser, harika bir eser. Şöyle gösterelim. Bize bu eser Göbekli Tepe'den çıkan tarihi eserleri anımsatıyor. Bir de arkadaşlar bunun aynısından ben şeyde görmüştüm. Nereye gitmiştik biz? Tarihi bir yere gitmiştik ya. Niye Höyük'tü? Ak topraklı. Ak Topraklı, evet. Ak Topraklı Müzesi'ni gezerken arkadaşlar, benim orada videom var. O videoyu incelerseniz görürsünüz. Ak Topraklı Müzesi'ni gezerken bu tarz minyatür heykelcikler ve tarihi eserler vardı orada arkadaşlar. Hatta orada demiştim ki bize de bu şekilde tarihi eserler bulmak nasip olur mu demiştim. Evet, ilk Ak Topraklı'daki tarihi eserlerden bir tanesi bize şu an nasip oldu. Harika diyebiliriz arkadaşlar. Değerli yorumlarınızı bekliyoruz. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olun, beğeni atın ve tabii ki altyapınızı şimdiden hazırlayın. Her zaman bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.